Tes sages conseils. Bena míase wò toɖoƒo nyawo. Éternel Dieu, je m'efface. Gbɔ Mawue metutu ɖokuinye ɖa. Je te donne la première place. Eye metsɔ ɖoƒe gbãtɔ na wò. Viens nous parler. Va ƒo nu na mí. Viens nous conseiller. Va ƒo to ɖo na mí. Viens nous éduquer. Va tu mí ɖo. Pour la seule gloire de ton nom. Na wò ŋkɔ ɖeka ƒe ŋutikɔkɔe. Que tout esprit contraire se taise au milieu de nous. Gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ yi tsitre ɖe ŋuwò la ne zi ɖoɖoe le mía dome. Et que toute la gloire soit à toi et à toi Eye seul. ŋutikɔkɔe nenye wò ɖeka tɔ ɖaa. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Tourne-toi vers ton frère et ta soeur et dis-lui, je suis une créature si merveilleuse. Trɔ ɖe nɔviwo ŋuti agblɔ na bena yenye nuwɔwɔ nyui aɖe. Amen. Amen. Alléluia. Vous êtes fatigués? Enu tsi kɔ na mía. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Mawu ne yra mía dometɔ ɖe sia ɖe. Je rends grâce à Dieu pour Mais tous ses bienfaits. Akpe na Mawu ɖe nu nyui yiwo katã wòwɔ na mí ta. Merci beaucoup au pasteur et à son comité. Akpe na pastor kple eƒe hadɔwɔlawo. Mes remerciements vont également au comité des enfants Eye nye akpedada yi na ɖeviwo ƒe kplɔlawo hã. D'avoir porté leur choix sur ma personne. Ame yiwo tsɔ wotiam bena manɔ ŋgɔ na mi le ŋdi ya. À toute l'église entière, soyez bénis. Hamea katã woyra mi loo. Amen. Amen. Le thème de cette année, bien éduqué, je serai utile. Eƒea me ƒe tanya ye nye bena ne wotum ɖo nyuie ɖe la, ekema manye nudɔwɔnu vavãtɔ. C'est un thème qui fait réfléchir. Enyi tanya ɖe yi ke na mí tamebubu geɖe. Ce thème ne concerne pas seulement les enfants, mais cela implique la responsabilité des parents. Eye tanya ya meka ɖeviwo ɖeɖe ko o, vɔa ezi eɖe dzilawo ƒe dɔdeasi kpɔ ŋkume na wo ɖe ko. Bien éduqué, je serai utile. Nenye be wotum ɖo nyuie ɖe la, ekema manye dɔwɔnu vavã. L'éducation commence par les parents. Eye ne wogblɔ tutu ɖoa, edze gɔme tso aƒeme dzilawo gbɔ. Pour que les enfants soient utiles demain, cela dépend de l'éducation que nous, en tant que parents, nous inculquons à nos enfants. Nenye be mía viwo azu nudɔwɔnu vavãtɔwo le tsɔme la, etso hehe yi ke mía dzilawo míele tsɔ na wo gbɔ. Jésus, quand on prêche, Amen. Le thème a été débattu de long à large tout au long de la semaine. Eye tanya ya wodzro eme le kɔsiɖa me. Malheureusement, nous les parents, nous n'étions pas nombreux à venir. Blanuitɔa, mía dzilawo mekpɔ gome le kɔsiɖa ya me o. C'est l'occasion de nous rappeler que en tant que parents, nous sommes les enfants de Dieu. Et tout ce qui concerne un programme de l'Église nous concerne également. Que ce soit pour les enfants, pour tous les autres départements, c'est très important que nous venons. Mɔnukpɔkpɔ ya bena míagawɔ ŋkukuɖoɖo ŋkuɖoɖo nu dzi ya na mía dometɔ ɖe sia ɖe bena ne míenye dzilawo la, míenye hamevi eye ɖoɖo sia ɖoɖo yi ke le hamea me koa eka ɖeviwo, sɔhɛwo, nyɔnuwo, ŋutsuwoa, ekpɔ ŋkume na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Amen. Amen. Vous êtes là? Mi li kple ma. Les enfants, vous êtes là? Soyez bénis. Woyra mi. Bien éduqué, je serai utile. Nenye be wotum ɖo nyuie ɖe la, ekema manye nudɔwɔnu vavãtɔ. Nous allons parler de deux volets de responsabilité. Eye míato asi edɔ yi kpɔ ŋkume na mí le akpa ve me. Pour que nous soyons utiles dans la nation, Bena míazu nudɔwɔnu vavãtɔ le dukɔa mea, notre avenir dépend de l'éducation que nos parents nous donnent. Míaƒe tsɔmea eku ɖo hehe yiwo le tsɔ na mía ŋu. Dans notre rôle en tant que parents, Abe dzila enea, dɔdeasi kpɔ ŋkume na mía. Nous sommes appelés à donner le meilleur de nous-mêmes pour la réussite de nos enfants. Woyɔ mí eye wònye dzizizi na mí bena. míaɖe enu yi ke nye nyuitɔa kekeake le mía me ɖe go atsɔ ƒã ɖe mía viwo me. Nous devons investir pour l'avenir de nos enfants. Eye mía aɖo mía a azã mía ɖokuiwo na mía viwo ƒe tsɔme. Amen. Amen. Nous devons beaucoup investir. Eye ehiã bena míawɔ dɔ geɖe. Pour que nos enfants soient l'image que nous voulons avoir demain. Bena mía viwo woa azu nu yi ke mí le dzi tso woa gbɔ. Moins d'argent dans les loisirs. Eye mía anya le yi míazã míabe hawo na dzidzɔkpɔkpɔwo. Beaucoup d'argent dans l'éducation des enfants. Eye mía ade míabe kesinɔnu geɖe woaƒe tutuɖo me. Aujourd'hui, il est hors de question de dire que les filles sont faites pour la maison. Egbea, etsɔ ƒe nya yi wogblɔna be nyɔnuviwoa dzodoƒe ko wodzena megali o. La preuve est que la première ministre, c'est une femme. Eye ne míatsɔ kpɔɖeŋua egbea, ame yi ke nye dudɔnunɔla gbãtɔ le Togoa, nyɔnue. La première responsable de l'Assemblée, c'est une femme. Ame yi nye sewɔƒemenɔlawo ƒe zimenɔla, nyɔnue. Donc si nous investissons pour les garçons, nous devons le faire également pour les filles. Eya ta ko eɖea ɖe fia ko bena ne míede ga ŋutsuviwo ƒe tutuɖo mea, míɖo ade ega ma ke nyɔnuviwo hã ƒe tutuɖo me. Il n'y a plus de métier destiné aux garçons seulement. Tout métier, c'est pour les filles, c'est pour les garçons. Eye edɔ aɖeke meli nye ŋutsuviwo tɔ ɖeɖe ko o. Edɔ sia dɔ koa, ŋutsu la te ŋu wɔe, nyɔnu hã la te ŋu wɔe. Donc ce matin, je supplie les parents de ne plus mettre la différence dans l'éducation des filles et des garçons. Eye ŋdi ya mele yɔyɔ wɔ na mía dzilawo bena mímegade vovototo ɖeviwo ƒe tutuɖo me o. Amen. Amen. C'est très important. Ele vevie. Les parents doivent également donner un cadre agréable aux enfants. Eye dzilawo woɖo la awɔe bena teƒe yi ke ɖeviwo anɔ le aƒe me ye o, teƒe sia teƒe anye teƒe yi ke anye vovo ƒe teƒe na wo na woƒe tutuɖo. Nous devons éviter de transformer nos maisons à des maisons de disputes. Eye míagbe nu le dzrehehe kple nyahehe gbɔ le míaƒe aƒewo me. À des maisons de mésentente. Eye ekelele míaɖee ɖa le aƒeawo me. Cela n'aide pas les enfants dans leur éducation. Eya mekpena ɖe ɖeviawo ŋu le woaƒe tutuɖo me o. Les enfants ont besoin de se sentir en sécurité. Ɖevi yawo di be yewoakpɔ yewo ɖokui le dedienɔnɔ ɖe me. Les enfants ont besoin de se sentir aimés et acceptés. Wodi be yewoakpɔ bena wolɔ̃ yewo ƒe nya gbɔ eye amewo xɔ yewo. Aucun enfant n'a demandé à venir dans ce monde. Mais une fois que l'enfant est venu, c'est la responsabilité des parents d'assumer leur rôle jusqu'au bout. Eye ɖevi aɖeke mebia bena yeava xexea me o. Eyi me mígbe nya dziwo koa, enye dɔdeasi na mí, enye dzizizi kpɔ míabe ŋkume bena nu yi ke dzea míawɔe kaka va na nuwuwu. Amen. Amen. Les parents doivent également éviter d'avoir toujours des problèmes dans leur maison. Eye mía dzilawoa, míɖo la kpɔe gbɔ bena mía agbe nu le enyawo ƒe hehe gbɔ le aƒeawo me. De temps en temps, allez dans les écoles, vérifiez voir si vos enfants suivent bien les cours. Est-ce qu'ils sont assidus dans leur classe? Est-ce qu'ils viennent à l'heure à l'école? Est-ce qu'ils respectent même les professeurs? C'est très important. Eye edziedzi la, enye dzizizi na mía dzilawo bena míanɔ wɔ afɔɖeɖe eye míayi ɖe mía viwo ƒe sukuƒewo me, míakpɔ ɖa bena ɖe wovana sukua, wovana ɖe game dzia, wotsina mɔta alo woléna ŋku ɖo enu yi wofiana wo ŋua, wobuna tsitsa nyuie ɖea, ekɔwo dana le sukua, enu ya ele vevie. C'est important de vérifier dans les cahiers pour voir si vraiment les enfants copient leurs cours. Míalé ŋku ɖo woabe kayewo me kpɔ bena ɖe nu yiwo woɖo na wo le sukua, woŋlɔnɛ ɖe kayea me pɛpɛpɛa. Peut-être vous me direz, moi je n'ai pas été à l'école, je suis analphabète, comment est-ce que je saurais exactement ce que fait mon enfant? Ɖewomahi dzila ɖe agblɔ nam le ŋdi ya bena, Nyea nyemeyi suku kpɔ o, leke mate ŋu awɔ alé ŋku ɖo nu yiwo vinyewo le wɔ le sukua ŋuti o? Alléluia. Amen. Pour que ton enfant réussisse, Nenye be viwò woakpɔ dziɖuɖua, l'enfant n'a pas besoin de ton niveau intellect. Non. E, ɖevia me mehiã bena yeakpɔ wò sukudede ƒe fi yi ke nèsea hafi wòakpɔ dziɖuɖu o. Que tu sois instruit ou pas, Èyi suku o, mèyi suku o, tu peux amener ton enfant à réussir. àte ŋu atutu viwò bena wòakpɔ dziɖuɖu le suku ƒe nyawo me. C'est le cas d'une femme afro-américaine. Nyɔnu, Amerika nyɔnu aɖe ƒe kpɔɖeŋu míatɔ asi edzi. Elle n'a jamais été à l'école. Meyi suku kpɔ o. Mais elle a formé un enfant jusqu'à ce que cet enfant a été le premier chirurgien américain à faire l'opération des enfants mal formés. Eye etutu via eye elée ale gbegbe bena ɖevia yi suku kaka va zu amekola gbãtɔ le Amerika yi ke wɔna dɔ le ɖevi yiwo ne wodzi woa, wo afɔgbɔ menyona na wo o alo abɔgbɔ menyona na wo oa, ɖekadze ya ye va nye ame tutugbã yi ke wɔ dɔ ma le Amerika ƒe dukɔa katã me. À chaque moment, elle vérifiait les cahiers des enfants, alors qu'elle ne connaît ni A ni O. Edziedzi la, ne ɖeviwo gbɔ tso suku koa, eléna ŋku ɖe woƒe kaye me ŋu. Vɔa menya enu yi woŋlɔ ɖe emea, me, mate ŋu xlẽe o. Menya nua o, vɔa eléna ŋku ɖe eme kpɔ be woŋlɔea. Quand le petit frère lui demande, Maman, je ne comprends pas tel exercice, aide-moi. Elle dit à l'enfant, demande à ton frère. Vous êtes deux, c'est pour vous entraider. Donc demande à ton frère, il va t'expliquer. Eye ne vi fɛtɔa va eye wòbe, Mama, enu yi woɖo nam le sukua, nyemese gɔme kpe ɖe ŋutinyea, abe ne yi fofoa gbɔ, mi ame evee, mikpe ɖe mia nɔnɔewo ŋuti bena miakpɔ ŋgɔgbedede. Et quand c'est le grand qui demande, il lui dit, Toi, en tant que grand, tu es censé donner l'exemple. Alors va voir tes enseignants. Eye nenye tsitsitɔae va, ela gblɔ nɛ be, Wòe nye ame tsitsia, èɖo la na kpɔɖeŋu ta yi ne yi sukua, bia tsitsia bena nua be fiya lekea yemese gɔme o, neɖe egɔme na wò. Comme ça, cette femme. Eye alea nyɔnuea. Elle a réussi à élever ses enfants. Ekpe ɖe viawo ŋuti bena woɖo kɔkɔƒe. Amen. Amen. C'est très important en tant que parent. Ele vevie de abe nous dzila. donner à fond pour la réussite de nos enfants. Bena míatsɔ mía ɖokuiwo ɖo anyi blibo na mía viwo ƒe dziɖuɖu. Aujourd'hui, dans les écoles, on dit de ne pas taper les enfants. Egbe le sukuwo mea, wobe womegaƒo ɖeviwo ke o. Mais dans ma Bible, c'est écrit. Vɔa nyea le Biblia nye mea, woŋlɔe be. Qui aime bien châtie bien. Ame yi ke hena to na ame nyuie la, ye nye ame yi ke lɔ̃ ame wu. La Bible recommande un peu de verge, ne tue pas l'enfant non plus. Eye Biblia te gbe ɖe edzi kɔtɛ bena, ne woƒo ɖevi ɖa, medza ku o. Si on refuse à l'école de taper les enfants. Ne wogbe le suku be womegaƒo viwo oa. À la maison, nous allons les mettre en ordre. Ne míawo wova aƒemea, ne womewɔ nu nyui oa, míaɖo wo ɖe ɖoɖo nyuitɔa me. Taper un peu les enfants pour les réveiller à étudier, ce n'est pas encore un péché. Nenye be eva ɖo ɣi aɖewo ɣi bena woali asi woa ŋuti viɖe bena woate ŋu adzɔa, eya mekpɔ nye kuxe o. Nous allons lire Proverbe 23, le verset 13. Míaxlẽ nu le Lododo ta 23, kpukpui wuietɔ̃a. Proverbe 23, le verset 13. Là, il est écrit, N'épargne pas la correction à l'enfant. Si tu le frappes de la verge, il ne mourra pas. Amen. Amen. Mègagbe tohehe na ŋutsuvi la o. Ne èƒoe kple ati la, menye kuku ge wòle o. Proverbe 13, le verset 24 nous dit. 13. Hein, Proverbe 23, le verset 13. Maintenant, le proverbe, même chose. 24, verset 24. Le même passage. Oui. Verset 24. Oui. Ok. Celui qui ménage sa verge hait son fils, mais celui qui l'aime cherche à le corriger. Amen. Ame dzɔdzɔe ƒoƒo. Ame dzɔdzɔe fofo tsoa aseye, tsoa aseye eye nene ame. Bon, nye mele kpɔ ve. Ok. Amen. Donc, c'est à nous en tant que parents de donner la première éducation à nos enfants. Mía dzilawoa, míawo ɖo la na hehe gbãtɔ mía viwo. Avant que les enfants n'aillent à la maternelle, Hafi mía viwo woayi ɖe abɔzokpɔa, c'est à nous de commencer à la maison à les éduquer. Míawoe ɖo la kpe ɖe wo ŋuti le aƒeme. C'est très important. Ele vevie. Amen. Amen. Aujourd'hui, nous reconnaissons que Egbea míde dzesi kɔtɛ. quand quelqu'un dit j'ai le bac, Nenye be ame aɖe gblɔ be nyea mexɔ baka, le bac n'a plus sa valeur. E baka ŋgba ɖo kpekpe yi ke le si tsã o. C'est comme si la personne disait j'ai le BEPC. Ɖoko be le ame amea gblɔ be mexɔ BEPC ene. Et quelqu'un qui a le BEPC, Et il a le CPD. Ame yi ke xɔ BEPC a ɖoko be le abe xɔ CPD ene. Parce qu'aujourd'hui, Elabe les egbea gens ont leur doctorat. Amewo xɔ doctoratwo. Il y a les masters 1, 2. Amewo xɔ masterwo. Donc quand tu te présentes avec ton bac Et et celui qui se présente avec son master, Et va on prend celui qui a le master, on te laisse. Kple bac wa le dɔ ma ɖeka mea, eye wa aɖe asi wo ya atsɔ ame yi ke xɔ mastera. Dans les services aujourd'hui, c'est le niveau qui compte. Le dɔwo me egbea, ɖoƒe yi ke le ame sia ye C'est le nye diplôme nu yiwo qui kpɔna. compte. E ɖaseɖigbalẽ yi le ame sia ye wokpɔna. Donc c'est très important de veiller à l'éducation de nos enfants. Ele vevie bena míalé ŋku ɖo mía viwo ƒe hehe ŋu. Là où nous nous sommes arrêtés, Teƒe yi míawo míesea, il faut que les enfants nous devancent. Míakpe ɖe ɖeviwo ŋuti bena woadze Il to faut mía qu'ils ŋuti. aillent loin. Woayi ŋgɔ wu mí. Amen. Amen. C'est très important. Ele vevie. Donc c'est à nous en tant que parents de jouer bien notre rôle. Mía dzilawoe ɖo la awɔ dɔdasi ya ŋuti dɔ nyuie. Il y a beaucoup de versets concernant cela, mais les deux là suffisent pour Kpukpui le moment. geɖewo le yi ke míate ŋu ato asiwo dzi ku ɖo nɔnɔme ya ŋuti. Amen. Amen. Je disais, bien éduqué, je serai utile. Menɔ gbɔgblɔm bena ne womlam nyuie, wotum ɖo nyuie ɖe, ekema manye dɔwɔnu nyuietɔ. Maintenant, quelle est la responsabilité des enfants? Eye dɔ kae kpɔ ŋkume na mía ɖeviwo? Amen. Amen. Quelle est la responsabilité des enfants? Dɔ kawoe kpɔ ŋkume na mía ɖeviwo? Ce matin, je ne veux pas être trop longue parce que tout au long de la semaine, on en a beaucoup parlé. Ŋdi ya nyemedi be maƒo nu sugbɔ o, elabe le kɔsiɖa katã mea, wodzro nya yawo me na mí geɖe. Tout enfant qui veut réussir et être utile, Ɖevi sia ɖevi yi ke di be yeakpɔ dziɖuɖu eye yeanye nudɔwɔnu nyuietɔ le tsɔmea, il doit se donner à fond. Eɖo la tsɔ eɖokui ƒo ɖe dɔwɔwɔ me. Il ne doit pas être paresseux. Meɖo la wɔ akufia o. Il ne doit pas copier ses leçons et fermer le cahier. Eye meɖo la yi sukua kɔa akɔpi leçon kɔa agblẽ da ɖe cahier me o. Il ne doit pas attendre à la veille des examens ou des compositions pour étudier. Menye be gake me wola gblɔ be devoir le tsɔ alo composition le keŋ gbɔ ye wòava lé cahier be le kpla nu o. Tout enfant doit apprendre du jour au lendemain, chaque Eye jour. ŋkeke sia ŋkeke la, abe ɖevi yi ke dzi be yeakpɔ dziɖuɖua, eɖo la nɔ xlẽ nu, eɖo la nɔ srɔ̃ nu, eɖo la nɔ tsro cahier me. Et aucun enfant n'a pas le droit de faire le choix des matières. Eye ɖevi aɖeke mayi sukua ko agbɔ va kpɔ be ya français ko yi la kpla, yi ma kpla maths o, alo maths ko yi la kpla, yi ma kpla français o. Ao, mele nenema o. Alléluia. Amen. Dans certaines écoles, ils ont déjà commencé à la maternelle même à apprendre l'anglais aux enfants. Eye le sukua ɖewo mea, o tso kaka bɔzo gbogboa, wotɔ English gbe fiafia ɖeviawo. L'anglais aussi est très important. Eye English gbea hã ele vevie. Pour bien réussir dans ses études, Bena míakpɔ dziɖuɖu nyuie le míaƒe suku ƒe nyawo mea. on ne fait pas le choix par rapport à la tête du professeur. Womava Non. tsa tsitsawo me agblɔ be tsitsa abe nu medzɔna dzi nam o eye abe nu dzɔna dzi nam eya o. Amen. Amen. Un professeur, c'est un professeur. Tsitsa sia tsitsa yi ke ava mía gbɔ le sukuxɔa me kɔa, míaƒe tsitsa ye. Quand en tant qu'enfant vous allez à l'école, Abe ɖeviwo mi le sukua, c'est la leçon qu'on vous dicte que vous copiez. Enya yi tsitsa le gblɔ na mia ye mi la ŋlɔ. Amen. Amen. C'est Quand très Jésus est là, wole gblɔ nya na mi mi le ƒoƒoa. Amen. Oh. Enfant. Enfant. Quand on veut devenir responsable de demain, on ne parle pas en désordre. Amen. Donc on ne fait pas le choix des matières par rapport à la tête du professeur. La tête de ce professeur me plaît, j'assiste à son cours. Celui-ci ne me plaît pas, oh, je pars. Non. Mi ma va nɔ tsa tsitsawo me agblɔ be tsitsa ya eya be nu dzɔna dzi na ta ma suivre be cours ame ma ɖe me nu medzɔna dzi na mo ta nye ma suivre ya be cours o ao. Vous voyez qu'à l'université, maintenant il y a le système LMD. Miakpɔ be le suku kɔkɔ teƒea egbea wole yɔ nane be LMD. Vous devez valider toutes les matières. Eye enu yiwo katã woafia mi le ƒea mea eɖo la ɖu dzi le wo katã me. Amen. Amen. Il n'y a pas de choix de tête de professeur. Eye o ma va nɔ tsa tsitsa me be eya ye la ɖu dzi le me eya ye ma ɖu dzi le me. Donc commencez dès le bas âge Mi ɖo la tɔe dzi tso à gbea. apprendre vos leçons. Ele yi miasrɔ̃ miabe leçon wa. Avec le temps même, est-ce que le français aura sa place d'être? Doma. C'est l'anglais qui va dominer plus. Ɖo ma he le ƒe yiwo gbɔna mea ɖo ma English ɖeɖe koe mi ya va nɔ dodom. Quelqu'un qui veut bien réussir son business, Et il doit comprendre le français et l'anglais. Ne ne di be yeatsa asia nyuie koa ado français gbea nyuie ɖe eye agado English gbea tsa nyuie ɖe. Sinon, en face des anglophones, tu vas passer à côté. Alo elabe eyi me nava ɖo ame yiwo dona English gbe gbɔa ah, mate va axɔ adzɔ edɔ ma awɔ o. Quelqu'un qui veut être un vrai responsable demain Ame yi ke dzi be yeanyi etsɔme ƒe kplɔla ne fait pas compagnie de tout le monde. Mado ha kple ame sia ame o. Amen. Amen. En tant qu'enfant, si tu veux être un vrai leader demain, tu ne fais pas compagnie de tout le monde. Non. Abe ɖevi eye ne dzi be yeanyi kplɔla le tsɔmea mado ha kple ame sia ame o. Tu fais compagnie avec quelqu'un qui t'amène vers l'excellence. Ado ha kple ame yi ke atutu wò bena ayi ŋgɔ. Quelqu'un qui te donne un de plus. Ame yi ke atsɔ nane akpe nu yi hote doa. Quelqu'un qui t'aide à avancer. Ame yi ke akpe ɖe ŋuti wò bena ate ŋu ayi ŋgɔ. Quelqu'un qui peut te dire dans telle matière tu ne comprends pas, je vais t'aider à y réussir. Ame yi ke agblɔ na wo le sukua bena ah, mete wɔna maths oa makpe ɖe ŋuti wò ne awɔe mete wɔna nu ya o makpe ɖe ŋuti wò ne awɔea ame ma yewo dona ha kple. Mais quelqu'un qui t'aide à faire l'école missionnaire, c'est pas un bon ami. Ame yi ke able o eye miava yi tsi glikpa gɔme vɔa agblɔ na mama be yi sukua menye xɔlɔ̃ nyuietɔe ma o. Quelqu'un qui t'aide à sauter des heures de classe, c'est pas un bon ami. Ame ɖe yi ke agblɔ na wo bena ava suku première heure eye deuxième heure a miasi dzoa menye xɔlɔ̃ nyuietɔe ma o. Si tu veux être un PDG, Ne nyi be ebe azu adzɔƒetɔ gã. Fais compagnie avec des gens qui parlent de l'excellence, Acto, avec des gens qui parlent avec des manières de vrais leaders. Ado ha kple ame yiwo dzina be yewoayi ŋgɔ ame yiwo dzi bena yewoanyi kplɔla nyuietɔwo le tsɔmea ame mawo woɖo la do ha kple ma. Amen. Oh. Amen. C'est très important. Ele vevie. Nous devons nous fixer des objectifs. Eye miɖo la ɖo taɖodzinuwo na míaƒe agbea. Quand nous commençons la rentrée, avant de commencer, même quelques semaines avant la rentrée, nous, en tant qu'enfants, nous devons nous dire: cette année, je dois être premier de ma classe, je dois avoir 15 de moyenne, 16 de moyenne, 17 de moyenne, pourquoi pas même 19 de moyenne. Eye ne míedze suku ƒea gɔmea miɖo la ɖo taɖodzinuwo ɖo la nɔ mía si eye taɖodzinu yawo me ɖo la kɔ mi meɖo la gblɔ ko be mídza passe o vɔa miɖo agblɔ na mía ɖokuiwo be le ƒea ƒe nuwua medzi be makpɔ 15 de moyenne medzi be makpɔ 12 de moyenne medzi be makpɔ 17 de moyenne nu ka ta nye medzi be makpɔ 20 de moyenne miɖo agblɔ ya na mía Quand tu ɖokuiwo. te fixes des objectifs et qu'au premier trimestre, tu vois que la moyenne que tu as, ce n'est pas à ça que tu t'attends, alors il faut te donner à fond pour réussir. Eye ne ne ɖo taɖodzinu yawo na ɖokuiwoa ne mi wɔ akpa gbãtɔ na sukua eye kpɔ be nu yiyi le edzia yi mekpɔkpɔe oa eɖo la gatrɔ ade ŋusẽ ɖokuiwò bena yeakpɔ dziɖuɖu yi ke yi le dzia. Dans Daniel 1, le verset 17 à 20, on nous parle de Daniel, de la vie de Daniel. Ne mi kpɔ Daniel ƒe agbalẽ tagbã tso kpukpui wuiadrea yina wole ƒom ƒo ku ɖo Daniel ŋuti na mi ku ɖo eƒe agbe ŋuti. Daniel était sur une terre étrangère. Wobe Daniel le dzronyigba dzi. Mais il ne s'est pas comporté comme il était sur une terre étrangère. Vɔa menɔ agbe abe amedzroawo ene, ame yiwo gbɔ wòva tsi ene o. Il s'est comporté comme un vrai leader. Enɔ agbe abe kplɔla nyuietɔ Sur ene. une terre étrangère, il a été mis à la tête. Eye le dzronyigba ya dzia, wotsɔe tsɔ ɖo ta. La Bible nous recommande d'être à la tête et non à la queue. Eye Biblia le bia tso mía si bena míanyi ta eye mímeganɔ megbedome o. Donc c'est au début des classes que nous pouvons commencer à préparer notre position de la fin de l'année. Eye ne mígbe nya dze suku ƒea gɔme koa, enu yi mídi be míanye le ƒea mea, míɖo la dze gɔme zi ɖeka. Amen. Amen. Quand on nous donne des devoirs à traiter, faisons l'effort de traiter nous-mêmes premièrement les devoirs. Et si nous ne les comprenons pas, demandons d'aide. Mais ne donnons pas nos devoirs à nos frères, à nos sœurs de traiter ça et nous le remettre pour avoir des points. C'est pas bien. Nenye be woɖo dɔ na mí le suku be míawɔ le aƒemea, míɖo la dze agbagba míawo ŋutɔ míawɔe gbã eye míatsɔ fia amewo be wonekpɔ bena enyo ma. Mímeɖo la tsɔe na mía fofowo alo mía dadawo bena wonewɔ dɔa na mí eye míaɖe kɔpi atsɔe suku o. Ao, mele eteƒe o. Un vrai leader, un vrai responsable Kplɔla résout nyuietɔa lui-même ses problèmes. ewu edzana agbagba ɖona ɖoŋtsi na ye ŋutɔ kuxe yiwo vana ŋkume nɛa. Amen. Oh. Amen. Nous, en tant que parents, Abe dzilawo enea et nous, en tant qu'enfants, eye abe ɖeviwo ke enea, nous pouvons réussir à être utiles míate ŋu akpɔ dziɖuɖu eye míazu nudɔwɔnu nyuietɔ si nous faisons confiance à Dieu. Nenye be míeka ɖe Mawu dzi. Si nous donnons la première place à Dieu. Nenye be míetsɔ ɖoƒe gbãtɔ na Mawu. Amen. Amen. Et les enfants, ce matin, qui sont ceux qui ont prié avant de venir à l'église? Ɖeviwo, Levez les mekawoe mains, je do vais gbe ɖa voir. le aƒeme hafi va suku tsɔtsia o? Waouh. Vous voyez toutes ces mains-là? Mikpɔ asi yawo katã. Beaucoup n'ont pas prié avant de venir à l'église. Ame geɖewo medo gbe ɖa hafi va tsɔtsia ŋdea o. Amen. Amen. Donnons la première place à Dieu. Míɖo la tsɔ ɖoƒe gbãtɔ na Mawu. Nous voulons aller à l'école, demandons à Jésus de nous accompagner à l'école. Ne mífɔ ŋdi mídza yi sukua, míado gbe ɖa míagblɔ na Yesu be nekplɔ mí yi sukua. Demandons à Jésus de nous aider à traiter nos devoirs. Míagblɔ nɛ bena nekpe ɖe mía ŋuti bena míate ŋu awɔ míaƒe dɔwo. Demandons à Jésus, donne-moi l'intelligence. Míagblɔ na Yesu bena nena mí nunya. Jésus, je veux être premier pour glorifier ton nom. Yesu, medzi be manye ame gbãtɔ eye mado ŋkɔ ɖe dzi. Il aime ça. Edzɔna dzi na Yesu. Parce qu'il est ami des enfants. Elabe mía xɔlɔ̃ wònye. Et ce que nous, en tant qu'enfants, lui demandons, Eye il nous l'accorde. enu yi mía ɖeviwo míebianɛ la, etsɔnɛ na mí. Amen. Amen. Je vais demander aux parents Mabia tso dzilawo gbɔ de nous aider, nous, en tant qu'enfants, bena woakpe ɖe mía ɖeviwo ŋuti pour réussir. bena míate ŋu anyi dziɖulawo. Notre honneur fera leur honneur. Eye míaƒe Notre honneur fait l'honneur des parents. Ok. Mía ɖeviwo míaƒe bubu yi ke nɔna mía ŋutia, enye na mia dzilawo hã miaƒe bubu. Quel parent n'aimerait pas que demain, quand il passe, on l'appelle maman du PDG, papa du PDG? Qui ne voudrait pas ça? Dzila kae le fi ya madzi bena etsɔ ne yeva yina wonegblɔ be yevie nye nu ya, yevie nye ya, yevie nye dziɖetɔ ya, yevie nye dɔ ya leke wɔla o. Mekae medzi o. Qui n'aimerait pas que son enfant, on l'appelle, eh, c'est maman directeur qui passe comme ça, hein. Eye ame kae medzi bena ne yeva yina wonegblɔ bena ah, dziɖetɔ ɖe be nɔe mava le ye o. Si nous voulons qu'on nous donne des noms de renommée, Ne mídzi be wonena mí ŋkɔa, que nos genoux ne nous fatiguent pas. Míaƒe klowo megawɔ akufia, míaƒe Prions pour klodzi nos megawɔ enfants. akufia na mí o. Míanɔ gbedodoɖa dzi ɖe woa ta. Intercédons en leur faveur. Míaxɔ nya ɖe akɔ na wo ɣesiaɣi. Même s'ils ne comprennent pas ce que nous voulons, Nenye be continuons, persévérons dans la prière. womele se nu yi ke mí le di tso woa gbɔ gɔme o hã, míakpɔtɔ nɔ gbedodoɖa dzi ɖe woa ta ɣesiaɣi. La vraie clé de la réussite, c'est la prière. Eye dziɖuɖu ƒe safli nyuietɔa ye nye gbedodoɖa. Avec les prières, toutes les portes sont ouvertes. Eye kple gbedodoɖa, agbowo katã ʋuna. Avec la prière, aucun esprit maléfique ne peut résister devant nous. Eye kple gbedodoɖa la, gbɔgbɔ baɖa ɖeke mate ŋu nɔ te ɖe mía ŋgɔ o. Nos enfants seront des témoignages vivants dans leur école. Eye mía viwo woazi azu ɖaseɖiɖi gbagbe le woaƒe sukuwo me. Amen. Amen. Bien éduqué, je serai utile. Ne mi mlam nyuie la, mazu nudɔwɔnu nyuietɔ. Nous les enfants, nous voulons être utiles. Mía ɖeviwo mídi be míazu nudɔwɔnu nyuietɔwo. Utiles dans nos maisons. Enu, enu, nudɔwɔnu nyuietɔwo le míaƒe aƒewo me. Utiles dans la nation. Le dukɔa me. Utiles dans le monde entier. Le xexe kplogodoa katã me. Alors, nous avons besoin de vous en tant que parents à nos côtés. Eya ta míehiã mi, mía dzilawo le míaƒe axawo dzi. Nous avons besoin de que vous nous souteniez. Míehiã bena miado alɔ mí. Que votre argent devienne l'argent de nos études. Ne miaƒe gawoa nezu míaƒe suku ƒe egawo. Aidez-nous à aller loin. Mikpe ɖe mía ŋuti bena míayi ŋgɔ. Aidez-nous à glorifier le nom de Dieu. Mikpe ɖe mía ŋuti bena míaɖe Mawu ƒe gãnyenye ɖe go. Avec l'aide du Saint-Esprit, To gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amekpɔkplɔ me. que l'impossible devienne possible. Eye mawɔmawɔwɔ nezu wɔwɔ. Nous avons besoin de vous en tant que parents à nos côtés. Míhiã mi, mía dzilawo le míaƒe axa dzi. Que le Seigneur vous bénisse. Mawu neyra mi. Merci beaucoup. Akpe na mi.